Sasuke. Gel. Gel nereye? Gel buraya. Oh. Ah be. Yorulmuş musun? Kaç saat oldu? Herkese merhaba. Bugün çok zor bir gün oldu. Birkaç tane kamp yerine gittik. Bulamadık, beğenemedik ve bunların arası 20 kilometre falan. Çıktık başkasına geldik. İşte barınağı kur, işte şu shelter'ı kur bilmem ne falan filan. Ateşi yok, odun kır. Şu saate kadar Sasuke de bende daha yemek yiyememişti. Sasuke'yi az önce doyurdum. Şimdi ben kendime tost yapacağım, yapabilirsem eğer. Önce bu ateşin birazcık kör olmasını bekleyeceğim. Sonra evden getirdiğim şeyleri bunun içine koyacağım. Bunları alüminyum folyoya saracağım. Altına üstüne köz koyacağım.
Ve sanırım olacak. Ama kaç dakikada olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Hep beraber göreceğiz. Bakalım durum ne? Yeni Omega 5. İyi hadi koş. Nerede? Ya burada ya. Yok.
O kadar yorgunum ki benim ellerim tutmuyor. Bu yemek de pişti. Soğan ve tavuk var. Haşlandı. Saat daha 8 bile olmadı. Pardon, 9 bile olmadı. Yağmur bastırıyor şu an. O yüzden bir an önce çadıra taşınmaya çalışacağız. Şu şekilde. Nasıl olacak? Kaçtan gideceğiz acaba? Başka neyim var? Baltam var. Organizer var. Organizer var. Evet. Uçak burada, çanta burada.
Şimdi birazcık bekleyeceğim. Benim ışığımmış. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Yağmur durulursa normal devam edeceğiz. Eğer yağmur artarsa çadırın içine geçeceğiz. Ama Sasuke bu çadırla ilk defa tanışıyor ve onun böyle olur olmadık zamanlarda ya ben istemiyorum bunu falan deme huyları mevcuttur. Bakalım girecek mi girmeyecek mi? Herkese merhaba. Sağdan merhaba. Saat 5 oldu. Birazcık ben uyuyabildim. Ama bu arkadaşım çok güzel uyudu. Beton gibi uyudu adeta. Beni ya yine pire yedi ya yine bir şeyler yedi. Dışarıda inanılmaz rüzgar var. Yağmur durmuş hemen zaten. Çok bir şey yok dışarıda. Ama çok deli rüzgar var. Ondan sonra durumlar bu şekilde. Birazcık kitap okuyacağım. Güneşin doğmasını bekleyeceğim. Oğlum sevgiye mi muhtaçsın sen? Sevgiye mi muhtaçsın sen? Sen sevgiye mi muhtaçsın? Gel. Ya şöyle kendin geldin. Bunu bırakamam artık. Ama sen korkuyor musun şu an? Kalbin tık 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 atıyor. Kalbin tık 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 atıyor. Korkuyor musun şu an? Sabaha karşı rüzgar durduğunda ben uyuyakalmışım. Sasuke de beni uyandırmadığı için şu an uyandık. Biraz ormanda yürüyüş yaptık. Şimdi bir kahve falan içip buradan topuklayacağız. Öyle işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim.